Minis, kel é so un bokadu, stop. Kel é so un bokadu, Zé Badiu diretu. Kel é so un bokadu ki N da nhos. Ma Zé Badiu dia 29 di julhu ta sta na Spanha pa ba rabenta nhos kel grandi pasu. Kel é un xerinhu ki N da nhos ten más. Ma dia 19 de julhu N ta sta na Spanha, Burela, ka nhos skese, ami N pa mau, minis ami N ben pa fika. Kela ka nhos prikupa pamodi Zé Badiu ben pa fika i nhos dia 19 na Spanha, ka nhos skese. Dia dia 19 di agostu N ta sta na diskoteka Glow N ten un afro pa N ba pa N lansa I mi N ta konta ku nhos senpri Ma mi N ka ten prubléma Ami algen di sabi sima nhos ta odja Kel vídiu li N da un pikenu pasu pa mostra alguns pesoas ki fla ma N ka sabi pasu di Jackson Mas, ka nhos duvida di mi, pamodi dentu di un pesoa nu pode ta revela várius tipus di surpreza. Ka nhos skese ma mi Badiu, N sta senpri ku nhos, ma mi é nhos fan, N ta kontinua nhos fan senpri di nhos ladu. Bu sa ta odja? Más surpreza kenha ki sta na Spanha, na diskoteka, La zona na Burela, nhos ba oia novu pasu ki N tene sta priparadu. Dja N ten mezis di priparason so pa N da nhos tudu ki nhos kre, tudu ki nhos gosta. Nton, purtantu, dia 19 di agostu nu ten kes grandi festa di imigranti na diskoteka Glow. Nu sta la mi, Jorge Neto, nu tene trabadju djuntu pa nu ba da nhos plauzus na palku. Minis, artista oras ki subi palku é pa fazi ses fan xinti fixi. Nu ba divirti. Ten ki ter un animador pa pa trazi nhos alegria, pa dexa nhos satisfeitu, pa nhos entra kaza ku surizu na kara. Nton, purtantu. N kre fla nhos ma dia 19 di agostu na diskoteka Glow, ami Jorge Neto nu sta la, Otávio Gomi, DB Repa di Santiago, nu ten di la tanbe DJ Nice, nu teni Aguinelo Monteiro. Minis, kel dia festa é sabi, dja N sta priparadu pa kel pasu mesmu fudidu pa tudu kenha ki kre odja-m o vivu. Ki kroi aquel passo o vivo nhos bai na glow la spanha burela ami sta la nta spera ma nta conta ku nhos pa nu ba kenta kau minis ze badiu é dodu man nta spera ma nhos ka ta perdi Na Lisboa dja N da nhos data. Ka nhos skese tanbe ma brevimenti ma Zé Badiu ta sta ku nhos pa tudu ladu di mundu. Si Deus kizer, Deus ta da-nu vida ku saúdi ku nos tudu pa N ba rabenta kuza ku nhos. Minis, N faze un pergunta li. Óras ki nhos ba palku, nhos odja un jóven ta divirti nhos. Ta traze, transmiti kel alegria pa nhos kurason. Mo ki nhos ta xinti? Nhos ta xinti ben ô nhos ta xinti mal? Anhos é un artista ki sabe palku é pa faze nhos ri, pa faze nhos alegria, pa faze nhos xinti fixi. Pô, no nu ba divirti, nu ba nu ba diskola un noti di tristeza. Bu pode sta tristi na kaza, bu ta ka txiga na diskoteka, pô, bu atxa un bon animador di palku. Bu ta fika sabi ke da un pasu bu ri e tra un mortal bu ri e da un stoki ki ta trazeu alegria minis N atxa ma é fundamental ma é sabi nton N ka ta oia mal algun pamodi anos nos kabuverdianu nu ten ki luta pa nos sonhu ki nu kre pa sonhu ki nu gosta pa objetivu ki nu kre nton nunka bu ka podi xinti medu dakilu ki bu kre. Dakilu ki bu gosta. Bu ka pode dexa ningen dismotiva-u di u ki bo bu gosta di faze. Minis, kel-la ka nhos dexa. Pamodi óras ki bo algen fla-u ma bo bu ka sabe faze kuza, bu dizisti, é pamodi sénpri bo bu ka kria fazeba. Bu sta ntende? Si bo bu gosta di faze. Faze! É un konselhu ki N ta dexa pa tudu jovens, pa tudu adulescenti, pa pesoa ki seja ki for. Isu é un mensaji ki N ta dexa pa tudu maltas i pikenas tanbe. Odja minis, oras ki nhos gosta di faze un kuza, ka nhos xinti medu di faze. Óras ki nhos ta ama akilu ki nhos ta faze, ka nhos xinti medu. Ka ten un tipu di tenpistadi ô pesoa ô amigu ô konhisidu ki seja ki for ô públiku ki seja ki for, ka nhos dexa tra nhos kel mural ki sénpri nhos ten. Pamodi anos nu nos vive enpristadu, nu ben privizoriamenti. Nu ben pa nu vive, pa nu divirti, pa nu sta unidu, pa nu kume, pa nu bebe, pa nu dansa, pa nu kanta, pa nu trabadja, pa nu bisti, pa nu txera sábi, pa nu faze tudu kel ki vida ta permiti pa nu faze. Prontu. Nton, si bo bu dexa, si bo bu dexa algen disintivau da kelu ki bo bu kre faze, nunka más bu ka ta alkansa bu obijetivu. Pamodi anos nu ten ki faze akilu ki nos nu ta xinti ben, non akilu ki otu gosta. Ami so N faze un kuza ki mi dja N xinti ben, ki N gosta, ki N gosta. Si ki algen ka gosta, ami N ta faze-l pa mi. Si algen atxa interesanti, oia oia, e fla, e pode pasa e ta gosta, N ta fika te bon pamodi N ta fasina-u. Kanpion. Mané Kaxoza, e modi? N sta li ta dibati ku nhas povus di Kabu Verdi pa es odja ma mi nha kara N ka ta skundi ma mi é dodu, dodu na dodu Ma mi N ka ten prubléma, ma mi é di sábi Nanse di sábi, nanse di sábi N kria na sábi, N ta móre na sábi Nton, purtantu, nhos pode fika trankuilu Undi ki N ba faze konsértu nhos pode bai Pamodi N ten serteza ma nhos ta bai kaza Nhos ta ba diskotéka tristi ma nhos ta ba kaza tri. Nhos ta ten kantu dia di alegria, kantu dia di sorizu na kara, kantu dia di korason sábi. Mininus, anos é ka nada, anos é pena un folgu. Anos é un folgu, nos é ka nada. Bu ta da un topada li sin bu, bu tropesa, bu kai, si bu ka konsigi labanta, ki sta ki pa algen pasa na bo ki ka labantau, bu ta fika la. Pur isu ki nos nu ten ki ser umildi, trankuilu, nu ten ki da ku kunpanheru. I nhos ta odja mi un gaxu mutu trankuilu, sai? Ma mi é un gajo muito tranquilo, ka ten problema, mi sabi, minha mãe pari na sabi, fla nha fidju, bu nasce bu vive tranquilo, nta kumi bu bebi, bu falta ninguém kumi bu bebi. Minis, oia, mi sta li na salon Belo Forte li, hoje ka osa ma mau, mi faze nhos xinti sabi.